Kolansuatun TV. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Alhamdulillah. الحمد لله الكريم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم علمنا القرآن. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Sining tomatoa silessureng malebbiku engka hadir, jamaah Masjid Al-Ihsan, Masya Allah. Tidak ada yang kebetulan, de' gaga riaseng kebetulangngi sisseng ustaz e kafang sibawa anana e naolli lokka ri masiji e. Tidak. Tidak ada yang kebetulan. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Narekko ada pohon, engka raung-raung ri olo bolata, menrung ri tangnga bennie, jatuh di tengah malam, ternyata itu sudah sesuai takdir ketetapanna Puang Allahu Ta'ala. Maka tidak mungkin siruntuk-runtukki maddeppu-deppungeng silaturahim duduk di majlis ilmu di rumah, ri bolana Puangnge, di rumah Allah, ini kebetulan. Tidak mungkin pertemuan seperti ini yang dihadiri malaikat-malaikatna Puangnge, ini kebetulan. Mudah-mudahan sama-sama kita berdoa, sining tomatoa silessureng malebbiku engka hadir, pada toha engkaki napasiruntuk-runtuk Puangnge di taman surga di dunia ini, pada toha engkaki napasiruntuk-runtuk iye wennie, mudah-mudahan di esso ri munrinna Puangnge, Allah pertemukan, kumpulkan kita ri surugana Puangnge. Allahumma amin ya rabbal alamin. Magani te carana sisseng, Ustaz? Ya, itu yang agak berat. Nasaba iye wennie ada banyak tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku yang saya temui, de'na malolo na maneng. Alena tomatoatta, Masya Allah, matoani na kusiruntuk ri pelleng-pellengnge. Alena to tomatoatta. Jelas di surugana Puangnge ini berat untuk kemudian mengenali. Maka memang, Ustaz, nasaba sininna tomatoata, orang tua yang malam ini kita bertemu, yang kemudian nanti rifattama ri surugana Puangnge, akan masuk surga dengan umur yang muda, malolo paimeng. Na de' wisse maga genta'na biasa tunna malolo. Semua di antara kita tidak ada yang masuk surga, maunga mattama surga, tidak. Semuanya dikembalikan, rifancaji malolo paimeng ri Puangnge. Pernah ada suatu saat, engka sewa-sewa wettu, engka nenek-nenek mangngolo lao ri Nabitta. Nenek-nenek. Lalu kemudian nenek-nenek itu berkata, "Ya Rasulullah, amithli yadkhulul jannah?" Iyaro iya tau pada iya Nabitta, surona Allah Ta'ala, mattama surga mua kira-kira? Lalu Rasulullah berkata, "De' gaga we'na nenek-nenek di suruga." Jadi tabe, de' gaga tomatoa di suruga. De' gaga nenek-nenek di surga. Ketika mendengarkan itu, lisu kasi nenek-nenek terri, nasaba Nabitta napuada magai, de' gaga nenek-nenek di surga. Betul. Nasaba setiap orang tua akan dikembalikan menjadi muda oleh Allah. Sehingga matti resso ri munrinna Puangnge, ri surugana Puangnge, semua orang satu umur, dan de'na ga riaseng matoa ri surugae. Siaga umuru'ta, Ustaz, nattama te suruga? 30 tahun. Dan seterusnya tidak akan bertambah tua di hadapan Allah. Aja na takkutana dolo di wenni siaga beneta, Ustaz, matu, matu piro dibahas, ya. Intinya bahwa ketika dikembalikan, dimasukkan dalam surga, masuk surga dalam keadaan muda. Aga nafalette passissengngi, Ustaz, malam ini? Engkaki siruntu-runtu iye wennie, ini yang akan mengingatkan kita bahwa kita pernah berkumpul di majelis ilmu ri taman surugana Fuangnge ri lino. Inilah yang akan, tania be idi ro maccarame, magenta kali di makkokkoe, insya Allah. Nasaba de'na taissengnga matu. Ai tania na di difake mattama suruga. Allah akan rubah wajah kita semuanya. Jadi iyaro makurang-kurang gentae, gammarae, sabbara-sabbara ni sedde. Tajaga bawani sempajatta. Nasaba ku mattama surugai, insya Allah, Allah akan rubah wajah kita semuanya. Pada toro makkunraie ibu-ibu e, enja tonna talliwa-liwa di ta MS Glow ta. Pangelli bale de gaga MS Glow, de na tassala ri bolae, talliwa-liwa toi ro. Tasabbarasanni kasi rufatta. Dijaga saja, jangan berlebihan. Jangan sampai lebih banyak kena bedak daripada kena air wudhu. Musibah. Musibah. Sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir. Memulai kajian kita malam hari ini, saya ingin mengajak sini tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Sama-sama kita berzikir menyebut nama Allah dulu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Dan khusus untuk saya, ajak na taccoerika. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Maga tossi di Ustaz nasilaleta? Nasaba saya berdoa makkokkoe ri Fuangnge, mudah-mudahan iye wanuae, iye kampongnge. Karena seingat saya, de kuisseng ku natiwika fale tomatoae biasa. Seingat saya, ini pertama kali ulejja iye kampongnge, walau de to nabela kampongnge kumu di Syarima. Biasa mulo di Maccinaga, tapi saya tidak tahu lewat di sini, sepertinya tidak. Sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir, maina de talejjai kampongnge Ustaz, nasaba setelah tamat SD, mattama ri pesantrengnge di 77, selesai di 77, lanjut ke Jakarta sampai iye essoe. Masih dibagi dua wettue, 2 minggu di Jakarta, 2 minggu ri kampongnge, dan ketika ada di kampung, iyana dijama mallibu papparingngerangngi selessurengnge supaya matti ri esso ri munrinna Fuangnge, Allah tidak menanyakan, "Iko Umar, engka faddissengemmu, mai de ufaletturangngi selessurennu sikampongmu." Dan ini juga alasannya sini tomatoa selessureng malebbiku engka hadir. Alhamdulillah, kurang lebih 6 tahun menjadi dosen di salah satu kampus, punnana Toarae. Jadi istilah teman-teman, PNS-na Saudi. Dan insya Allah iyaro gajie de'na difikiri, sudah cukup lebih nih. Bahkan maferri ni teruntuk sikola yang bisa menggaji seperti gaji yang diberikan oleh kampus. Aja na kufawi, tapi kungkalo missengi riolofi. Kenapa kemudian meninggalkan? Karena jamaah yang dirahmati Allah merasa berat akan pertanyaan nanti di esso ri munrinna Fuangnge, kamponna te disaramai, sementara keluargata, sikampotta jarang kita ingatkan untuk mengingat, untuk melaksanakan pigau isininna passurona Puang Allahu Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, apa doa saya? Mudah-mudahan insya Allah iye wanuae, iye kampongnge, saya tidak tahu apakah setelah ini masih bisa datang ke sini. Makanya saya berdoa kepada Allah, mudah-mudahan iye kampongnge, Dusu Pelleng-Pelleng, kelak ri esso ri munrinna Fuangnge bersaksi bahwa saya sudah datang ke tempat ini. Bersaksi untuk saya bahwa saya sudah menyebut, pura ufauni asenna Fuangnge riase'na tana kampong Pelleng-Pellengnge. Sebagaimana mabbicara memang tu tanae, Ustaz? Iya. Iye matu kampongnge mabbicara ri olona Fuangnge. Aga dallele'na, Ustaz? Dengarkan firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yaumaidzin tuhadditsu akhbaraha. Ri esso ri munrinna Fuangnge, iyaro fottanae, bumi, tanah berbicara di hadapan Allah. Hati-hati. Silahkan bermaksiat, tafigauni anu majae. Bisa jadi baineta de' naissengi kuppigau majai. Tapi di esso ri munrinna Fuangnge, iye kampongnge, iye tanae, iye wanuae akan berbicara di hadapan Allah. Idi male anunna yanu, idi male tananna yanu, padahal itu bukan milikmu. Sebagaimana sining tomatoa silessureng malebbiku engke hadir, silahkan lakukan amal soleh, namu de'gaga mitaki nasaba iyaro fottanangnge, bumi tanah ri esso ri munrinna Fuangnge akan berbicara siapa di antara kita yang lettu lisu ri fammasena, setiap bang ri masijie de' nasalaiki jokka ajena lokka ri masijie. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Mudah-mudahan pengajian malam ini nanti akan dibicarakan, disaksikan oleh tanah ini, insya Allah, ri olona Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, sining tomatoa silessureng malebbiku engke hadir. Malam ini sampai sebelum masuk masiji. Agar kilau bicara. Karena ini pertama kali saya. Saya tidak tahu apakah seperti ini terus jamaahna masijie. Kalau begini terus, Allahu Akbar. De'na dafi syarima. Sehingga sining tomatoa silessureng malebbiku engke hadir, setelah masuk masjid, akhirnya, samanna iyana disosok. Mudah-mudahan materi ini bermanfaat. Iye caramae, papparingngerangnge bermanfaat secara khusus ri alena to mabbicarai atanna Fuangnge, yang semoga Allah ampunkan dosa-dosanya dan dosa kedua orang tuanya, dan semoga nasihat malam ini juga bermanfaat lao ri sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini sedikit singkat kita akan berbicara tentang esso ri munrinna Fuangnge. Al-Qiyamah. Hari sininna rufa tauwe rifaoto mangngolo ri Fuangnge. Yaumuddin, hari pembalasan. Esso sininna jama-jamanna rufa tauwe ucapannya akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah. Bahkan kata ulama, iyaro esso ri munrie, hari kiamat, ri lalenna akorang malebbi'e, setidaknya esso ri munrinna Fuangnge ada sekitar 82 nama esso ri munri dalam Al-Quran. Mohon dicatat, ada berapa namanya? Aga, siaga asenna esso ri munri dalam akorang malebbi'e? 82 asenna esso ri munrie. Khusus warga Pelle-Pellengnge, buat jamaah dari Falattae, apalagi anak pesantren jamena muakka ya jari nufade tu kujello ko. Khusus buat keluarga saya, tomatoa malebbiku, warga Pelle-Pellengnge sekitar, pertanyaan ini. Di rumah insya Allah masih ada parfum Kiswah. Kita akan hadiahkan nanti Adinda Gama yang akan berikan, bawakan hadiahnya. Siapa di antara jamaah, laki-laki atau perempuan, yang bisa menyebutkan nafala, siaga den riasenna esso ri munrie di laleng akorang malebbi'e? 82. Enja'na 82, fa wissengngi de' gaga mullei. Siapa di antara sining tomatoa silessureng malebbiku engke hadir? Sebutkan lima saja. Lima na bawang asenna esso ri munrie engka laleng akorang malebbi'e. Insya Allah kita akan berikan hadiah parfum. Ada yang bisa menjawab? Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada. Kalau begitu turun telluna. Asenna esso ri munrie engkae ri laleng akorang malebbi'e. Hah? Aseng suruga ro? Aseng suruga ro? Tania aseng suruga, asenna esso ri munrie. Hah? Hari kiamat seddi. Aga pi? Al-mahsyar, boleh, dua. Ihdinas siratal mustaqim. Titian siratal mustaqim ini fase-fase lalengnge riolae sebelum mattama suruga. Seddi pi, seddi pi. Tapi fikir-fikir lo, yang penting tanya sijang. Pak siapa tu betul? Tinggal satu. Hah? Al-barzah kuburu. Pintun, betul, pintuna esso dimunri kuburu. Ya, dua, seddi pi. Engka ri lalenna surah Al-Fatihah. Taliwa-liwaku. Betul de' nahafal lagi Al-Fatihah. Ada dalam surah Al-Fatihah. Hah? Hari apa? Alhamdulillah. Barat talupaini Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Yaumuddin. Insyaallah runtu'ni hadiah selessuretta. Masyaallah, mudah-mudahan nanti di hadiahnya dilihat mukanya, jangan sampai salah orang nanti. Sebelum, tania Hamdana? Bukan Hamdana? Masya Allah. Daenna beliau adalah senior kami, guru kami di 77. Dan kembarannya, ya, Ustadz Hamdani, semoga Allah jaga beliau. Kita lanjut, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa, selessureng malebbiku engka hadir. Esso ri munrinna Fuangnge, kita kembali. Siaga senna dalam Quran malebbi'e, 82 nama. Di antaranya Maliki Yaumiddin. Hari kiamat, esso ri munrinna Fuangnge juga disebut dengan apa? Yaumuddin, hari pembalasan. Iyaro furai makkara-kara, mempertahankan tanahnya, lalu ternyata nasaba de' gaga kasi sanre'ki tongka jabatanna, akhirnya diambil tanahnya, bersabar. Yaumuddin, karena hari kiamat, hari pembalasan. Allah akan membalas sininna orang-orang yang mengambil tanahmu. Magani Ustaz, na esso dimunrini de' naulle lisu tanae? Iya, tania memang tanah muala, tetapi pahalanya yang akan kamu ambil, bayaran dari tanah tersebut yang sudah diambilnya. Jadi itu kan tania to passempajang Ustaz male ro, magani ro. Berarti dosamu yang akan diambil oleh dia. Hati-hati. Hari kiamat, esso ri munrinna Fuangnge juga disebut dengan apa? As-sa'ah. As-sa'ah. Artinya, wettunna fura ripattentu ri Fuangnge. Inna zalzalatas sa'ati syai'un ajib. Apalagi nama hari kiamat? Hari kiamat juga disebut dengan At-Tammah. Fa idza ja'atit tammah. Artinya, de'gaga tau salama pole ri kame'na linoe. Apalagi namanya kiamat? Esso ri munrinna Fuang, As-Sakha. Fa idza ja'atis sakha. Kenapa hari kiamat dinamai dengan As-Sakha? Nasaba iyaro ku kame'i linoe, manusia akan dimatikan sekali dengan suara yang besar. Kapan itu? Ketika malaikat Israfil sudah meniup trompetnya. Kapura mita malaikat Israfil? Jangan takkai cerita, masiri gitu. Wakkedaki mabellai. Karena tidak ada orang yang pernah melihat malaikat Israfil. Cuman Nabitta bawang. Rasulullah waktu perjalanan Isra dan Mi'raj, Allah perlihatkan dan Rasulullah bertanya, "Man hadza ya Jibril?" Igana ya Jibril? Kata malaikat Jibril, "Hadza Israfil." Yang kamu lihat, iyena riaseng malaikat Israfil. Apa kata Nabi Muhammad? Aga naseng Nabitta, "Saya lihat, witai malaikatna Nabitta riasengnge Israfil." Pura napakkumpulni sininna tenagana, sudah siap meniup, tinggal menunggu perintah Allah. Apalagi nama hari kiamat? Al-Qari'ah. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Apalagi nama hari kiamat? Al-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nasaba ku kame'ni linoe, iye fottanae akan terbongkar habis, akan hancur seperti kapas. Pada laona kapas e. Iyaro bulu maloppoe, aga bulu paling maloppo ko mai, paling mendekat? Hah? Bulu kalamiseng. Gunung. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Narekko narapi esso di munrinna Puangnge, gunung-gunung, iyaro bulu maloppoe seperti pada laonna kapase, terhambur. Kalau gunung saja seperti itu, magani idi rupa tauwe. Itu baru kiamat. Itu baru kiamat. Kita belum dibangkitkan di hadapan Allah. Malam ini sini tomatoa selessureng malebbiku engki hadir. Meloki mala ada papparingerrang fore ri adanna Puangnge ri laleng akorang malebbi'na dalam surah Al-Isra. Surah ke-17 sebelum surah Al-Kahfi. Surah ke-17, surah Al-Isra ayat 71. Mohon dicatat. Surah apa? Al-Isra. Ini biasa sering dibaca. Apalagi kalau Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi abdihi laila. Ayat 71. Kita sama-sama dengarkan dulu ayatnya. Mudah-mudahan yang membaca, yang mendengarkan setiap huruf dari ayat ini, Allah lipat gandakan pahalanya dan napataneriki matti timbangan ammala-ammala'ta ri esso ri munrinna Puangnge. Allahumma amin. Maka di antara, sini tomatoa selessureng malebbiku engki hadir, di antara ammala pataneriki matti ri esso ri munrinna Puangnge, timbangan ammala'ta adalah baca Quran. Baca Quratta. Magani ro Ustaz de'ni sama baca Quran, aggurui magatti. Dan mudah-mudahan pengurus masjid ini, taniami TPA, Taman Pendidikan Anak-anak, tapi makkaboto TPK, Taman Pendidikan Kakek-kakek, Nenek-nenek. Iyaro de'e nisseng mabbaca Quran, agguru memenni. Sebelum engkaki mangngola ri orona Puangnge, lalu Allah akan tanyakan tentang umur, nikmat, pabberena Puangnge lao ri sininna atanna. Kita dengarkan ayatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Surah apa tadi? Ayat 71. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. Aga bettuanna? Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Hari esso napuada Puangnge. Esso aga naro? Esso dimunrinna Puangnge. Nad'u kulla unasim bi imamihim. Sininna rufa tauwe riolli mangngolo ri olona Puangnge. Iyaro idi matu mangngolo ri olona Puangnge berkelompok-kelompok atau satu-satu? Tegae tafura tangkalina. To fole di pelleng-pellengnge, maju manenno, dihisab, dihitung ri Puangnge. Seperti itu atau tasseddi-seddi? Atau dari Indonesia, to Ugie, purasi to Ugie, to Mangkasae, to Jawae. Yang mana yang benar? Tasseddi-seddi atau kelompok-kelompok? Hah? Ya, tasseddi-seddi riolli mangolo ri Puangnge. Allahu Akbar. Magani ro ittana, Ustaz? Naku mattajengngi bang antriatta bawang di bangnge. 10 di olota. Taitta fa. Lalu bayangkan dari zaman Nabi Adam sampai manusia rupa tau kukame ilinoe, manusia akan dipanggil satu persatu menghadap Allah. Jalani contoh, Bahtiar. Dia nureu pole di Syarima. Berarti sininna rupa tauwe melihat bagaimana dia. Bah, wasenni magello. Bah. Sebagaimana juga kita akan melihat, alhamdulillah, naruntuk mukitta'na dengan tangan kanannya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat ini, iye ayatna Puangnge, adanna Puangnge dalam surah Al-Isra menjelaskan, "Yauma nad'u kulla unasin biimamihim." Ri esso ri munrinna Puangnge, sininna rupa tauwe riolli mangolo ri Puangnge dengan pangulunna, dengan imamnya. Semua manusia akan dipanggil dengan imamnya, panguluna. Nah, igana pangulunna? Ulama ahli tafsir seperti Imam Ibnu Katsir, At-Tabari menyebutkan beberapa pendapat tentang agana namassu ayatna Puangnge biimamihim, bahwa sininna rupa tauwe, semua umat manusia akan dipanggil menghadap Allah bersama imamnya yang akan bersaksi untuknya, "Eh Puang, iye ummakku, eh Puang, iye to magello." Siapa yang akan bersaksi untuk kita? Igana mancaji pangulutta matti resso ri munrinna Puangnge? Ada beberapa pendapat kata ulama. Maksud biimamihim, pangulunna, bahwa setiap di antara kita, sininna rupa tauwe ketika mangolo ri Puangnge akan ditemani dengan imamnya, pangulunya. Ada beberapa pendapat ulama. Yang pertama, "Yauma nad'u kulla unasin biimamihim." Esso di munrinna Puangnge, sininna rupa tauwe mangolo ri Puangnge sibawa pangulunna. Yang dimaksud imam, pangulu di ayat ini adalah an-nabi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, nissemmugi Nabitta atau dena? Nissemmugi Nabitta atau tidak? Halo? Kira-kira nissemmugi Nabitta? Hah? Iga pura bale siruntu Nabitta? Wettunna to de gaga. Kecuali dalam mimpi. Kecuali kutanippiangngi Nabitta, itu bisa. Dan beruntung siapapun di antara kita yang Allah rezekikan bermimpi dengan Nabi Muhammad. Saya sampai hari ini di antara doa yang Allah belum jawab, belum de'pa nawarengnga Puangnge, doa saya bermimpi dengan Nabi dalam mimpi. Mudah-mudahan pulang dari pelle-pellengnge, barakka'na iye kampongnge, Allah rezekikan saya bermimpi dengan Nabi Muhammad, dan mudah-mudahan di antara sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir ada yang bermimpi dengan Nabi Muhammad. Pertanyaannya, "Ustaz, purana ya wita Nabitta?" Ah, tunggu lu, perlu ditanai. Maga fale dita Nabitta, taitae lo. Pada sedding idi, Ustaz, malebu-lebu, mabellai. Tania tu Nabitta taita. Laingi. Ah, jadi harus ditahu juga. Kalau ciri-cirinya Nabitta naitae ri nippinna dalam mimpinya sama dengan ciri-ciri dalam hadis sahabatna Nabitta, maka benar dia bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro setangnge, iblis tidak bisa memiripkan dirinya dengan Nabi Muhammad, tapi ko mangaku-ngaku bisa. Bisa. Tapi kalau setan, iyaro setangnge datang dalam bentuk pada ladde ditarupanna Nabitta, tidak mungkin, mustahil. Makanya kalau ada orang yang bermimpi melihat Nabi Muhammad mirip dengan Nabi Muhammad, berarti tongengngi siruntu Nabitta ri laleng tinrona atau dalam mimpinya. Nah, sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir. Insya Allah, Nabi Muhammad mengenali kita umatnya. Nabi Muhammad mengenali sininna tomatoakku ri pelleng-pellengnge. Nabi Muhammad insya Allah mengenali sininna silessurekku, daekku, anrikku ri pelleng-pellengnge yang punya tanda. De' ega tandana, de' naissengi Nabitta. Nasaba umma'na Nabitta engka maneng tandana. Tadi, masya Allah, sebelum mallagu masiji e, engka sapi maneng ku Syanti wita. Sapi, masya Allah, lalu kemudian di kepalanya ada tanda putih. Teringat dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di sini, mudah-mudahan semua di antara kita punya tanda bahwa kita ini umat Nabi Muhammad. Kira-kira engka manenni tandana umma'na Nabitta idi? Insya Allah. Aga memang tandana, Ustaz? Rasulullah menyebutkan tandana umma'na Nabitta, sehingga ketika Rasulullah melihatnya, wettunna naitaki Nabitta, ku engka mue iye tandae, maka saat itu Rasulullah akan mengenali bahwa kita ini adalah umatnya. Aga memang tandana, kata Rasulullah, "Fa innahum ya'tuna yaumal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu." Iyaro ummakku, sininna ummakku matti esso ri munri akan datang dengan tanda mapute ri ulunna, tanda putih di kepalanya. Muhajjalina min atharil wudu. Padai laona Rasul memberikan contoh, biasa ki mita anyarang. Biasa iyaro anyarangnge malotong atau masella engka tanda pute ri ulunna. Engka aga bahasa Ugi'na ro? Hah? Sorry. Hah? Sobo. Setahu saya ku sobo. Biasa melanggar kita di masjid, di sekolah, di sobo atau di guru. Intinya seperti itu. Sorry kah atau apalah intinya ya. Seperti itu. Pada laona anyarangnge, mapute, masella atau malotong, biasanya ada tanda putih di kepalanya, sehingga punnae anyarang bisa mengenali anyarakku ya. Ini kudasa. Dari mana? Tandanya. Nah, Rasulullah matti di esso ri munri akan mengenali umatnya dengan tanda putih di kepalanya. Dari mana tanda putih ini? Kata Nabi Muhammad, "Min atharil wudu." Iye tanda pute ri ulutta matti esso ri munrinna, tandanya bahwa kita ini umat Nabi Muhammad dari bekas-bekas wae jenne'ta ri lino. Maka hati-hati, jangan sampai di antara saudara kita, anakta, selessuretta, baineta, lakkaitta, de' nengka nakennai wae jenne' rupanna, bagaimana dia mau punya tanda? Engka tonni matu makkeda, "Iya umma'nu to Rasulullah." Kata Rasulullah, "Mana tandanya? Umatku hari ini punya tanda." Dari mana tandanya? Tanda putih di kepalanya dari bekas-bekas wudu. Maka saya tegaskan malam ini, yang nawilaie sempajang lima wettu, de'e nakennai wae jenne' rupanna, saya takutkan tidak punya tanda sehingga tidak diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munrinna Puangnge. Satu. Yang dimaksud dengan imam apa itu? Nabi. Bettuannya ketika kita dipanggil di hadapan Allah, umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad akan bersaksi untuk umatnya. Tinggal tadi pertanyaan ini, semuki kah umat Nabitta? Insya Allah, narekko kita punya tanda bahwa kita ini umat Nabi Muhammad. Selain itu, jamaah yang dirahmati Allah, di antara cara supaya idi naissengi Nabitta, kita juga dikenali Nabi Muhammad, perbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita salawat dulu 10 kali. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan setiap sininna umma'na Nabitta engkae ri masijie yang sudah bersalawat, malam ini disebutkan, disampaikan salawatnya kepada Nabi Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kata ulama, bettuanna atau maksud riaseng massu'na Fuangnge ri lalenna iya ayat imam, pangngulu sininna rupa tauwe ripangngolo ri Fuangnge dengan imamnya, dengan pangngulunya adalah satu tadi apa artinya? Nabi. Yang kedua, yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Hari di mana manusia akan dipanggil dengan imam-imam mereka. Esso iyaro rupa tauwe riolli mangngolo ri Fuangnge sibawa pangngulunna. Pendapat kedua kata ulama, yang dimaksud imam pangngulu di ayat ini adalah Al-Quran. Akorang malebbi'e. Akorang malebbi'e. Pertanyaannya, kira-kira iyaro akorang malebbi'e elo'mu mancaji pangngulutta matti ri esso ri munrinna Fuangnge atau de'na? Sebagaimana hadisna Nabitta, siapapun yang senantiasa baca Quran. Nah, sebelum saya sebutkan hadis, siapapun yang baca Quran, Rasulullah mengingatkan kepada kita, de'na wedding tauwe iri lao ri padatta rupa tau. Masalahnya berat betul. Ma khala jasadun min hasad. Hampir de' gaga tau kecuali engka iri, hasad, dengki ri lalenna alena. Kecuali yang dilindungi oleh Allah. Jamaah rahmat Allah, nafuadi Nabitta, la hasada, aja' namuiri. Tidak usah hasad, tidak usah dengki kepada saudaramu, kecuali dua hal. Kecuali duae passaleng iri lao ri padammu rupa tau. Silainenna iye duae tidak usah iri. Ko engka padatta rupa tau ribukkarang Puangnge linona, aja' tonna tairi. Sehingga taleleang di tetanggata, "Bara pura si mattareka ro? Pura si melli oto." Ya Allah. Ini tanda orang itu hasad atau iri. Pura si melli motor NMAX, PCR, PCX. Bara pole si mattiro kanjaro. Wih, wangkilani memangngi. Pole di Makassar. Ya Allah. Naseng ustaz e, tetanggana melli kulkas alena makecce. Tetanggana melli kipas alena tapputara-putara ulunna. Tetanggana melli traktor alena merrung. Ini musibah. Kata Nabitta, la hasad, aja' namuiri ri padammu rupa tau, kecuali di duae passaleng. Duae passaleng iri ko lao ri padammu rupa tau. Apa itu? Yang pertama, rajulun atahu Allahul Quran. Ai iri ko lao ri padammu rupa tau, kalau engkau melihat, narekko muruntu'i, muitai padammu rupa tau, tetanggamu, saudaramu, senantiasa baca Quran di pagi hari dan di malam hari, irilah. Itu satu. Ya muku purai melli oto, ja'na tairi. Nasaba tambah mega otona, tambah maferri matu hisabnya, hitungannya di hari kiamat. Semakin banyak hartanya, semakin berat hisabnya di esso ri munrinna Puangnge. Itu kenapa orang miskin, tau kasiasie lebih rioloi mattama suruga daripada tau sugie. Bukan berarti kasiasi maneng, de. Iyaro sugie tajagaini asugiretta, tapakkegunani waramparatta dalam ketaatan lao ri sesena Puangnge. Iyaro kasiasie, dan di antara tau kasiasi tau de'na pura botting. Jombloe. Ya. Ini di antara yang kasiasi. Namu oto gello napake, ini yang tersinggung memang no jombloe. Namu maga gello'na motoro'nu, otonu, ku de'pa mupura botting, kasiasi mupo naseng ulamae. Miskinu, miskinu man lam yatazawwaj. Kasiasi, kasiasi tau de'na pura botting. Abdullah bin Mas'ud pernah berkata, Mana bicara botting tadi? Kembali, bicara esso di munri tadi dolo. Matu piro botting, engka pa botting ke di mai. Sampai di mana jamaah yang dirahmati Allah? Rasulullah melarang kita iri, hasad kecuali kepada dua. Satu, ku engka fadatta rupa tau, fadatta selleng, tetanggata, senantiasa baca Quran pagi dan malam. Dua. Passaleng kedua, engka bola iri, kata Nabi Muhammad, "Rajulun atahullahu malan." Iriko, mairi lao ri fadammu rupa tau, lao ri silessuremmu, jika engkau mendapati Allah berikan dia harta dan dia senantiasa menyumbang, berinfak di jalan Allah. Nah, kenapa harus iri dengan orang yang punya Quran? Karena kata ulama, bahkan ini haddese'na Nabitta, nasaba iyaro akorangnge tabacae ri lino, ri esso ri munrinna Fuangnge akan mencaji pangngulu yang akan bersaksi untuk kita, nasaba iyaro akorang tabacae nanti akan membela di hadapan Allah. Allahu Akbar. Iyaro akorang tabacae akan berkata kepada Allah, "Eh Fuang, iye atammu, kada kasi'na nalufain manre, nalufain minung, nasaba nabacaka, nasaba nagguruika. Ya Rabbi, fasyfi'ni lahul yaum." Eh Fuang, fancajia penolong baginya hari ini. Allahu Akbar. Siapa yang tidak ingin ditolong nanti pada hari kiamat di hadapan Allah dengan Quran yang dibacanya? Yang ketiga kata ulama, dan kita tutup dengan ini, sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim, hari esso sininna rufa tauwe riolli mangngolo ri olona Fuangnge sibawa pangngulunna. Apa tadi yang pertama? Nah, Nabi. Yang kedua, akorang malebbi'e. Quran akan menjadi penolong bagi kita. Jangankan di esso di munri, di dunia. Sebelum saya lanjut, siapapun di antara sini tomatoa silessureng malebbiku engka hadir, Allah pilih anaknya dekat dengan Quran, makkafala Quran, matinulu mabbaca Quran, tersenyumlah, berbahagialah. Karena siapapun yang Allah dekatkan dengan Quran, pasti akan diangkat oleh Allah di dunia. Kenapa? Jancinna Nabitta. "Innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman." Allah akan mengangkat manusia, kaum dengan Quran, sebagaimana Allah juga akan menghinakan manusia karena meninggalkan Quran. Iyaro bicara riolota, tania to anakna iga. Bahkan degaga kapang sikolana tomatoae riolo. Dan bersyukur, alhamdulillah, diberikan kesempatan menghafal Quran, belajar Quran. Dan saya ingin mengatakan, iyaro engkae makkokkoe riolota barakka'na akorangnge, sedikit dari keberkahan Quran. Nasaba iye jancinna Nabitta, jancinna Fuangnge. Siapapun yang didekatkan Allah dengan Quran, ia akan ditinggikan Allah di dunia. Itu satu. Napero ri lino. Yang kedua, Quran yang dibacanya akan menjadi penolong baginya narekko mattamani ri kuburu'e. Nasaba napuade Nabitta, engka suro ri lalenna akorang malebbi'e, narekko mattamani to mabbacangengngi ri lino ri kuburu'na, akan menjadi sebab Allah hindarkan dia dari siksa kubur. Surah apa itu? Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Mulk. Ini di kuburan dan puncaknya matti ri esso ri munrinna Fuangnge, iyaro akorang malebbi'e tabacae akan datang mencaji penolong di hadapan Allah bagi semua orang-orang yang bacanya. Yang ketiga, yang dimaksud dengan pangulu di ayat ini, kata ulama, adalah yauma nad'u kulla unasim bi imamihim, yaitu catatan-catatan amal-amalnya. Bahwa manusia nanti narekko riolli'ni ri Fuangnge, maka akan dikeluarkan catatan sininna ammala-ammala'na. Dan nanti insya Allah ini akan kita lanjutkan narekko naremmupi te Fuangnge kesempatan untuk siruntu-runtu silaturahim dalam majelis ilmu, insya Allah. Bagaimana manusia, ada orang yang mengambil kitabnya dengan tangan kanan, jari ataunna, magani. Lalu kemudian kalau ada orang yang mengambil kitabnya dengan tangan kiri, bagaimana akhirnya? Dan bagaimana ciri-cirinya? Ini akan kita bahas narekko nawerengngi Puangnge tauwe umur malampe, insya Allah sibawa barakka dalam umur kita. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sebelum ditutup, satu dua pertanyaan jika ada, jika tidak ada, kita akan tutup dengan doa kafaratul majlis. Ada pertanyaan? Jika tidak ada, sining tomatoa silessureng malebbiku engka hadir, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khaira sudah menonton video ini. Jika bermanfaat, silahkan tekan like, share, dan subscribe untuk menunjukkan dukungan antum di channel ini. Ikuti juga informasi kegiatan santri dan alumni di akun resmi Pesantren Pendidikan Islam Darul Abror.